درود با مخلصان فوتبال، خصوصا اون نفرانی که با چمپیونات تاجیکستان و با فوتبال میانی باشگاه‌های لیگ عالی توجه دارد. دور 16 مسابقه مذکور الکی آغاز گردید و امروز بازی سوم این دور در ورزشگاه وخش شهر باختر میان باشگاه‌های وخش و پنشهر جلال‌الدین بلخی صورت خواهد گرفت. باید قید کرد که دسته‌ها در موسم کنونی الکی دو رقابت دایر کردند. بازی آخری آنها در دایره مسابقات جام تاجیکستان بود که در میدان دسته پنشهر برگزار شد. قسمت اولی رقابت چگونه که خود یاد دارد مساوی 0-0 جانباز شد و بعدا در دقیقه 63 قسمت دوم کاسیانتین چرنی بازیگر دسته وخش توانست که با زدن گل دست یابد و با این ترتیب دسته وخش رو با دور چهارگانه‌های جام تاجیکستان برآورد. اینچنین گفتیم دسته ها در مرحله اول مسابقه نقطه‌اش در دور پنجم با هم در میدان رقابت شده بودند. آن رقابت نیز محض در همین ورزشگاه صورت گرفت و با حساب 2-0 با فایده دسته وخش آنجا بازی جان بست شده بود که هر دو گل را لگانر دسته دیمیترو بیلانوک به هدف رسانید. در دقیقه 64 نقطه‌اش حساب بازی را باز کرد و بعدا در دقیقه 87 توانست که گل دوم خود را به هدف رساند. دو برادر نام خود به قید گیرد و به این ترتیب با دسته خود 3 امتیاز بیارد. دسته وخش در موسم کنونی برای دریافت عنوان قهرمانی مبارزه میبرد. در پایگاه قهرمانی یکی از دسته های فعالترین هم هست گرگان وادی و انخترش پلنگان وادی وخش در موسم کنونی شکست ناپذیرند. باید یادآور شد که دسته زیاده از یک سال می شود که با باخت دچار نشده است. در 14 رقابت که این دسته در موسم کنونی دایر کرد 8 مساوی دارد و 6 غلبه دیگر رو با قید گرفته است. دسته وخش این حال در جدول مسابقه در زینه سوم است با 3 امتیاز. اینچنین دسته استقلال شهر دوشنبه نیز در 14 رقابت که دایر کرده است 3 امتیاز دارد و از سبب که دسته شهر دوشنبه تناسب توپایش بهتر است در موقع دوم جای گرفته است. نسبت با این دو باشگاه سال از صدای هشدار داور بلند می شود. وقتی اساسی رقابت آغاز شد یعنی بازی رسما آغاز گردید. در اول من شما رو با هیئت‌های دسته ها آشنا میکنیم و بعدا شرح رقابت رو ادامه میدهیم. آغاز میکنیم از هیئت اولیه دسته وخش که این رقابت محض در ورزشگاه آنها جریان دارد. دروازه‌بان آنها رقم 40 آدم کوش به شمار می رود. دفاعگران رقم 13 سرگئی یاورسکی، رقم 3 تونی بکاتل، رقم 73 علیشیر باروتوف، رقم 81 طاهر جان تقوی‌زاده به شمار می رود. بازیگرانی که در نیمه میدان بازی میکنند در نقطه‌اش در خط نیم محافظه رقم 23 محمد جان نسکف، رقم 8 احسان بوبویف، رقم 7 سنت لو اسماعیلوف و رقم 88 کانستانتین چرنی به شمار می رود. توپ به دست بازیگر دسته پنشهر می رسد. داور رقابت این را خوب مشاهده کرد و به نفع سفیدپوش‌ها ضربه جریمه‌ای تعیین میکند. اینچنین دو حمله‌ور دیگر در هیئت دسته وخش رقم 11 دیمیترو بیلانوک و رقم 3 نوردین اولوقولوف به شمار می رود. ارسال به سمت پیش بود به سمت که در آنجا محمد جان نسکف قرار داشت و چگونه که دیدید بازیگر رقم 23 دسته وخش نتوانست که توپ را خوب کار کند. سرمربی دسته وخش عثمان ظریفوف به شمار می رود که او امروز شاگردان خود را با پیراهن‌های سفید به رقابت وارد کرده است. بگذاریم با هیئت اولیه دسته مهمان رقم 24 دروازه‌بان پتر سرکدی است. بازیگران دیگر رقم 17 روشن عزیزف، رقم 19 فردوس علی نظرف، رقم 80 محمد غیوروف، رقم 13 شیرالیف قربانبوی، رقم 12 محمد بوریزاد، رقم 33 حسن خولف، رقم 10 محمد رسول الدینایف، رقم 20 محمد دوریان تنگو نگانگو، رقم
70 رستم کوچکر و بازیگری که تحت رقم 88 در خط حمله بازی میکند دولتبک سیدامینوف است. سرمربی دسته پنشر علیرضا عسکری با شمار می رود. باید دو شد که دسته پنشر در این رقابت با پیراهن‌های سبز با بازی وارد شده است. دو شمار با هیئت دوباران آشنا کنم. اینجا ارسال و سمت مرکز بود از جانب نوردین همراه خود، ولی توپ رفتن نرسید. اینجا بازیگران دسته پنشر دیگر باره با هجوم میگذارند. امکانیت هست برای بازیگر این دسته. حمله‌گر است. ضربه با داخل جریمه گفت و دوستان عزیز هنوز در آغاز رقابت انیخترش در دقیقه سیوم حساب بازی باز می شود و مؤلف گل سیدامینوف دولتبک می شود. باید یادآور شد که دسته پنشر در موسم جاری یگان غلبه ندارد. دست پروران علیرضا عسکری در موسم کنونی همگی 3 مسابقه به قید گرفتند و عین حال در تخمینه جدول قرار دارند. که در دایره دور 16 ملکه دو بازی برگزار شد. نخستین دیدار این دربی شهر دوشنبه بود که بازی میان دسته‌های کلوب مرکزی ورزش ارتش و استقلال بود که مساوی 3 گل خاتمه یافت و یک بازی خوب هم هر دو تیم نشون دادند. بازی دیگری که در ورزشگاه مرکزی نوحه فرخار صورت گرفت این بازی میان دسته‌های حاصلات همین ناحیه و ضربه از مسافت دور بود. اینجا مشاهده شد که دروازه‌بان دسته وحش آدم کوواچ از موقع خود بیرون برآمده است. از این خاطر ضربه هم اجرا شد به سمت دروازه این دروازه‌بان، ولی ضربه ناانیق بود. آن بازی نیز مساوی جنبست شد. بازی میان دسته‌های حاصلات و روشن رو من در نظر دارم که اون رقابت نیز مساوی 3 گل بود، یعنی در اون بازی نیز مخلصان شاهد 4 گل شدند. اطمینان می‌بندیم که در این رقابت نیز گل‌های زیاد به هدف رسانیده می‌شود و ما از تماشای فوتبال لذت خواهیم بود. ارسال به سمت پیش بود با موقعی که در اونجا سنت‌الله اسماعیلوف قرار داشت، ولی او را بازیگران دسته پنشر انیق‌ترش محمود غیوروف از پای می‌افتاند. ضربه جریمه‌ای به فایده بازیگران دسته وحش است. بازی امروزه را داور از شهر کلوب بختیار کومیلوف حکمی میکند. با او از کنارها سوربان احمدزاده او هم از شهر کلوب است. پرویز یعقوب جان از شهر حصار و قربان مراد شریف نیز از شهر حصار کمک میکنند. داور چهارم است قربان مراد شریفوف. کمیسر بازی اکبر سیدزاده از شهر دوشنبه و دلوارشا ارزویف ناظر نیز از شهر حصار است. توپ از میدان بیرون شد. اوت است با فایده بازیگران دسته وحش. محمد جان نسکف توپ را از اوت با بازی وارد کرد. توپ باز با قفا برگردانده می شود به سمت آدم کوواچ دروازه‌بان دسته وحش. پس از بازگشت از تنفس دسته وحش بازی خود را با مقابل دسته حاصلات برگزار کرد. آخرین بازی را بازیگران دسته وحش توانستند که با حساب 1-0 با فایده خود جنبست کنند. یادآور می‌شویم که اون رقابت نیز محض در همین ورزشگاه برگزار شد. گل را باشد سنت‌الله اسماعیلوف با هدف رسانید. چون بازیگران دسته وحش با پیش می‌برند با داخل جریمه‌گاه وارد شدن نتوانست. در همان حالت سنت‌الله اسماعیلوف انیق‌ترش با یک پاغج خوب دفاعگران دسته پنشر توانستند که این حالت را نیز برطرف کنند. باز یک وضعیت استاندارد دیگر است با فایده بازیگران دسته وحش. از ضربه کنجی توپ را با بازی محمد جان نسکف وارد می‌کند.
ارسال ناسکوف با داخل جریمه گاه ببینید که در خبط دوم یگان از بازیگران دسته وحش با توپ صعود شدن نمیتوانند. سفید پوشان امکانیت دارند تا هجوم نوبتی خویش را از سمت چپ میدان آغاز کنند. ارسال با داخل جریمه گاه فرصت هست و ببینید که با توپ رسیدن نمیتواند. بهترین امکانیت بود با کاستیانتین چرنی ولی بازیگر رقم 88 دسته وحش نتوانست که توپ را خوب کار کند و با سمت دروازه ضربه درست انجام دهد. بازم سفید پوش‌ها توپ را صاحب میشوند. ارسال با داخل جریمه گاه بود از سمت سامبوبویف و این مراتب باشد محمد رسول اودینایف در مبارزه با بازیگر دسته وحش توانست که توپ را صاحب شود و اوت هم با فایده بازیگران دسته پنشر است. دسته پنشر بعد از بازگشت از تنفس با مهمانی دسته استقلال شهر دوشنبه رفت که در دوره 15 آنها با هم بازی کردند. اون رقابت با نتیجه 1-0 با فایده دسته شهر دوشنبه جان بست شد. حق نظری در دقیقه 22 توانست که ضربه پنالتی را ثمرناک استفاده برد و در آن بازی دسته استقلال صاحب 3 امتیاز شد. جا بازیگران دسته وحش می توانند که از نو با هجوم بگذارند. امکانیت برای بازیگران دسته وحش بود. چگونه که دیدید این مراتب نیز نوردین امروقلوف نتوانست که از این فرصت خوب استفاده برد. دسته وحش در این موسم در جام تاجیکستان هنرنمایی عالی نشان داد. گفتم که در دوره هشتگ‌نهایی پلنگان بود وحش توانستند که دسته پنشر را با حساب 1-0 مغلوب کنند. امکانیت هست ارسال با داخل جریمه گاه و ضربه خوب در اینجا انجام داده نمیتواند سرگئی یاورسکی. بعداً در دوره 4-1 بازیگران دسته وحش توانستند که با مقابل دسته استقلال نیز بازی خوب نشان دهند. در چند رقابت مساوی جان بست شد. چگونه که خود میدانید در سلسله ضربه های 11 متره در زبان دسته وحش آدم کوواچ بازی عالی نشان داده بود. توانست 2 ضربه بازیگران دسته استقلال را بر بگرداند و محض غلبه دسته وحش را در آن رقابت در زبان این دسته تامین کرد و دسته‌اش را به دوره نیم نهایی برد. ولی در دوره نیم نهایی دسته وحش در سفر با مقابل دسته اسخطا بازی کرد. اون رقابت مساوی جان بست شد. در سلسله ضربه های 11 متره باشد دسته وحش نتوانست که با پیروزی دست بیابد و با دور بعدی راه یابد و به این ترتیب آنها از مسابقه خارج شدند. ارسال با سمت پیش است. در خبط دوم توپ را با سر خوب قبول کردن نمیتواند سنت الله اسماعیلوف و در زبان دسته پنشر پتر سرکدی توانست که توپ را با دست داشته بگیرد. بازیگران دسته وحش توپ با دور
14 22 дафъа тавониста буданд ки ба задани гол даст ёбанд. 12 голи дигарро ба дарвозаи худ сар доданд ва агар ба таносуби тӯбҳо назар афканем 10 тӯб онҳо зиёдтар доранд дар ҷадвали мусобиқа. тӯб дар назди пояҳои бозигарони дастаи вахш боқӣ мемонад. ирсоли Нуриддин Амроқулов буд ба самти Муҳаммадҷон Насков ки бенатиҷа ба этмом расид. акнун мо метавонем ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Паншерро мутаваҷҷеҳ бишавем, вале мутаассифона бубинед ки Муҳаммадрасул Одинаевро бозигарони дастаи вахш аз пой меафтонанд. имконияти навбатӣ ва фурсати хеле хуб аст барои сабзпӯшҳо то вазъиятро барои соҳибони майдон боз ҳам душвортар кунанд. Дориан Гангун Тенгу дар назди тӯб қарор дорад. бо эҳтимоли зиёд Майс бозигари рақами 10 дастаи Паншер тӯбро аз вазъияти стандартӣ ба бозӣ ворид мекунад. инҷо ҳамроҳи ӯ Муҳаммадрасул Одинаев низ буд. ҳамдастааш ба ӯ ишорат мекунад ки ман худам ин ҳолатро иҷро мекунам. ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ҳам ҳаст ва бубинед ки Адам Ковач тавонист ки ҷаҳиши хуб анҷом дода тӯбро аз дохили ҷаримагоҳи худ берун кунад. бубинед ки ҳарчанд дар ҷадвали мусобиқа дар мавқеи охир ҳам бошанд, бозигарони дастаи Паншер ба муқобили дастаи вахш бозии баробар нишон дода истоданд. бозам бозигарони дастаи Паншер тӯбро соҳиб мешаванд. бубинед ки чӣ гуна зарбаи олӣ анҷом медиҳад. дар ин ҷо Давлатбек Саидаминов зарбаҳои пурқувват дорад бозигар ва аллакай мо дар иҷрои ӯ як голро мушоҳида кардем. зарбаи кунҷӣ вазъияти хавфнок аст барои бозигарони дастаи вахш. Муҳаммадрасул Одинаев ба назди тӯб меравад то ин вазъияти стандартиро анҷом диҳад. ирсоли Одинаев аст ба дохили ҷаримагоҳ. инҷо тӯб рост ба самти муаллифи голи аввал омад. Давлатбек Саидаминов ба ҳамдастаи дигараш пас медиҳад. тӯб ба самти Дарян Нгангун Тенг омад ва ба ин тартиб ба самти хатти дифоъ он ирсол гардид. ба иштибоҳ роҳ медиҳад дифоъгари дастаи вахш Тони Бикатал. дастаи вахш мавсими кунуниро бо ғалаба оғоз карда буд. биёед ба ҳамин ҳуҷуми бозигарони дастаи сафедпӯшҳо мутаваҷҷеҳ мешавем. Нуриддин Амроқулов дар рақобат бо Равшан Азизов дар қабати дуюм ҳунарнамои хуб карда натавонист. бозигари рақами 17 дастаи Паншерро аз пой афтонид ва аз ин хотир довари рақобат Бахтиёр Комилов вазъияти стандартиро ба қайд мегирад. гуфтем ки дастаи вахш мавсими кунуниро бо рақобат муқобили дастаи Эсқата оғоз кард. он бозӣ дар ҳамин варзишгоҳ сурат гирифт ва бо ҳисоби 3-1 соҳибони майдон тавонистанд ки дастаи Эсқатаро мағлуб кунанд. баъдан дар доираи даври дуюм бозии марказӣ миёни дастаҳои Хуҷанд ва Вахш баргузор шуд ки он рақобат низ ба фоидаи шогирдони Зариф Усмонов ҷамъ баст шуд.
از ضربه جریمه‌ای توپ رو دروازه‌بان دسته پنشر با بازی وارد میکند. اینجا مبارزه میبرد بازیگر همین دسته رستم کوچکارف از پای افتاد. این مراتب ضربه جریمه‌ای با فایده بازیگران دسته وحش است. سرگئی یاورسکی پس با سمت دیگر با موقعی که در آنجا احسان بابویف بازی میکند. آهسته آهسته سبزپوش‌ها با بازیگران دسته وحش فشار آورده ایستادند. دسته حاصلات باشد در موسم انیخترش دسته پنشر اینجا معذرت میخوایم. دسته پنشر باشد نخستین رقابت خود را در موسم جاری مقابل دسته هولبوک برگزار کرد. دسته هولبوک چگونه که خود میدونید در موسم قبلی توانسته بود که در لیگ یکم قهرمان بگردد، رخت لیگ اولی رو به دست بیارد. دسته پنشر در موسم قبلی امکانیتی رفتن به لیگ یکم رو داشت از سبب که این دسته در رقابت با مقابل دسته پرواز با پیروزی دست یافت. امکانیت پیدا کرد که در موسم نوبتی یعنی در موسم جاری در لیگ اولی هنرنمایی‌اش رو ادامه بدهد. و موسم رو با بازی با مقابل دسته هولبوک گفتم آغاز کرد. دسته هولبوک توانست که پنشر رو در همان بازی با حساب 2-0 مغلوب کند. یعنی دسته پنشر موسم جاری رو با باخت آغاز کرده بود. خب بعداً در دور دوم آنها از کلوب مرکزی ورزش ارتش با حساب 3-0 مغلوب گردیدند و نخستین امتیازی که آنها به دست آوردند در موسم کنونی در رقابت با مقابل دسته برقچی بود که بازی مساوی بدون گل جمع بست شد. ضربه جریمه‌ای است با فایده بازیگران دسته وحش. سنت‌الله اسماعیلوف و محمد جان نسکف در نزد توپ قرار دارند. ارسال اسماعیلوف با داخل جریمه‌گاه هم بود ولی با توپ از کنستانتین چرنی رسیده نمیتواند. هرچند امکانیت ها هستند برای بازیگران دسته وحش ولی ما یگان ضربه راست با سمت دروازه را توپ با دقیقه 21 ندیدیم. و فرق از میزبانان سبزپوش‌ها دو فرصت داشتند. هر دو مراتب نیز محض حمله‌ور مرکزی این دسته دولتبек سیدامینов با سمت دروازه ادم کوواچ ضربه زد که یک تای آن با گل مبدل گردید. مساوی دیگر که دسته پنشر در موسم جاری به قید گرفت در رقابت با مقابل دسته روشن بود. هیچ کس گمان نداشت که محض در همون بازی دسته پنشر با دسته روشن مساوی بازی میکند. اون بازی دوستان عزیز با نتیجه 1-1 جمع بست شده بود. خب بعداً در بازی جوابی که دسته پنشر با دسته هولبوک در میدان رقابت گردید، پنشر توانست که در سفر مساوی کند. بازی 1-1 جمع بست شد. با این ترتیب دسته نویه جلال‌الدین بلخی توانست که 3 امتیاز به دست بیارد و این حال در جدول عمومی مسابقه سبزپوش‌ها همگی 3 امتیاز دارند. ادم کوواچ دروازه‌بان دسته وحش توپ رو با دست داشته میگیرد. توپ به سمت محمد جان نسکف ارسال گردید. ارسال به سمت نوردین همروقلوف پاس خوب انجام دادن نمیتواند. امکانیت است برای بازیگران دسته وحش ولی توپ رو از نزد پایه‌های سنت‌الله اسماعیلوف را بودند بازیگران دسته پنشر.
аз аут дигар бора соҳибони майдон тӯбро ба бозӣ ворид менамоянд. паси Муҳаммаҷон Насков ба самти Сунатулло Исмоилов буд. инҷо дифогари дастаи Паншер хеле талош кард ва дар ниҳоят Маҳмуд Ғайёров тавонист ки онро ба даст биёрад. Нуриддин Ҳамроқулов дар рақобат бо Равшан Азизов дифогари дастаи Паншерро аз пой меафтонад. андаке осеб гирифтааст ин бозингар ва айни ҳол дар замин хуб аст. нахустин мусовии бозигарони дастаи Вахш дар мавсими ҷорӣ дар бозӣ ба муқобили дастаи Регарта даст ба қайд гирифта шудааст ки он дар доираи даври сеюми лигаи олӣ сурат гирифт. бозӣ мусовии 1-1 ҷамъбаст шуд. голи ягонаи бозигарони дастаи Вахшро дар он рақобат Нуриддин Ҳамроқулов ба ҳадаф расонида буд. дар доираи даври чорум низ бозигарони дастаи Вахш бозиашонро ба муқобили дастаи Ҳосилот мусови ҷамъбаст карда буданд. ду давр пайҳам палангони фотии Вахш бозиашонро мусови ҷамъбаст карданд ва як имтиёзӣ ба даст оварданд. баъдан онҳо дар сафар муқобили дастаи клуби марказии варзиши Артеш бозӣ карданд. дар доираи даври шашум онҷо ба пирӯзӣ даст ёфта буданд. рақобати баъди онҳо дар доираи даври 11 ба муқобили дастаи Истаравшан буд ки як бозии сергол ҳам буд. қариб буд ки бозигарони дастаи Истаравшан дар он бозӣ камбек ҳам кунад ва он бозӣ бо ҳисоби 2-3 ҷамъбаст шуд. имконият барои бозигарони дастаи Вахш, зарба ва гол! Нуриддин Ҳамроқулов дӯстони азиз дар дақиқаи 25-уми рақобат ҳисоби бозиро баробар мекунад. беҳтарин имконият буд барои бозигарони дастаи Вахш ва бубинед ки онҳо аз ин фурсат тавонистанд ки самаранок истифода баранд. احسان بابویف توانست که این هجوم را سازمان بدهد. آن را قریب بود که توپ به نقطه نهایی برده رساند. چگونه که دیدید دروازه‌بان دسته پنشر با پیش برآمد، به سمت توپ حرکت کرد و توپ راست به سمت نوریدین ҳамроқулов آمد و بازیگر رقم 3 دسته وحش آن را توانست که به دروازه وارد نماید. کارت زرد نشان داده می شود به بازیگر دسته پنشر. довари рақобат ишора кард ки табиб зуд бояд ба кӯмаки бозигари дастаи вахш биёяд то ба ӯ ёрии аввалияро расонад. дастаи вахш дар доираи даври ҳафтум низ бозиашро бо дастаи барқчӣ мусовӣ
ҷанбаст карда буд Мас Нуриддин Ҳамроқулов дар он рақобат. ҳисоби бозиро кушод. Баъдан Сунатулло Исмоилов ҳисобро 2-0 кард. و بعداً مهمانان توانستند که 2 گل با دروازه دسته وحش بزنند و آن بازی مساوی جنبست شد. توپ از میدان بیرون میشود، اوت است با فایده بازیگران دسته وحش. پس با داخل جریمه ایصال خیلی خوب هم بود از جانب سرگئی یاورسکی و جهش دروازه‌بان دسته پنشر پتر سرکودی از این ارسال عالی‌تر هم بود. توپ را صاحب میشوند بازیگران دسته پنشر از سمت راست میدان به هجوم میگذارند. پس خوب انجام داده نمیتواند در همان حالت دفاعگر این دسته قربانبای شیرعلیف. در روزانه گزارشی تابستانه که چند پیش به اتمام رسید، دسته وحش 2 تن از بازیگران با مهارت را به هیئت خود جلب کرد که یکی از آنها کاسیانتین چرنی می باشد. این بازیگر فعالیت خود را از سال 2011 آغاز کرده است. اینجا به اشتباه را داد دفاعگر دسته وحش. امکانیت با بازیگران دسته پنشر بود. ضربه اجرا شده از جانب دولتبک سعید امینов. ضربه که بازیگر رقم 88 دسته پنشر اجرا کرد از پهلوی دروازه حرکت کرد و توپ از میدان بیرون شد. کاسیانتین چرنی در هیئت باشگاه‌های معروف فوتبال اوکراین، لهستان و لاتویا هنرنمایی کرده است. اینجا بازیگران دسته وحش به هجوم می‌گذارند، ولی ببینید که امکانیت بهترین بود ولی به توپ احسان باباєв رسیدن نتوانست. با آن آورده می‌رساند که سبزپوش‌ها به عکس الهجوم بگذارند. توپ به محمد رسول الدینایف می‌رود، بازیگر رقم 10. اینجا پاس خوب انجام دادن نتوانست. دومین بازیگر که با هیئت دسته وحش در این روزانه گزارش ترانسفری همراه شد، این سرگئی سکانیان می باشد. او در هیئت باشگاه تحت رقم 97 هنرنمایی خواهد کرد که امروز در هیئت سرمربی دسته این بازیگر را جای نداده است. ببینید که در رقابت با بازیگران دسته وحش کاسیانتین چرنی توپ را چگونه اداره کرد. بالاخره سبزپوشان را گرفتند. آدم کوواچ دیگر بار از نزد دروازه خود توپ را به بازی وارد میکند. ارسال او با سمت تونی بیکاتال است. دیگر بار با بیکاتال توپ برگردانده می شود. سرگئی یاورسکی، احسان باباєв، تونی بیکاتال. ارسال با سمت پیش با سمتی که در آنجا فردوس علی نظرов دفاعگر دسته پنشر قرار داشت. وضعیت استانداردی با فایده بازیگران دسته پنشر است. قربانبای شیرعلیف توپ را میگذارد و خود با سمت پیش میرود. فردوس علی نظرов از ضربه جریمه‌ای آن را با بازی وارد کرده. سال با سمت پیش امکانیت برای بازیگران دسته پنشر پیدا گردید. رستم کوچکارов نتوانست که به توپ برسد. ببینید که وضعیت‌های خوفناک نسبت به بازیگران دسته وحش سبزپوش‌ها بیشتر سازمان داده شدند. یک امکانیت بهترین برای بازیگران دسته وحش پیدا گردید که پلنگان وادی وحش توانستند که آن را با گل به انجام رسانند.
сафедпӯшҳо дигар бора тӯбро соҳиб мешаванд. Дмитро Белянок ирсол ба самти Константин Черни буд. мавҷи нави ҳуҷуми бозигарони дастаи вахшро мутаваҷҷеҳ мешавем. ирсол ба дохили ҷаримаҳгоҳ. бубинед ки чӣ гуна дарвозабон тавонист ки зарбае ки Эҳсон Бобоев ба дохили ҷаримаҳгоҳ анҷом дод онро баргардонад. бо даст бозӣ мекунад бозигари дастаи вахш Константин Черни ва довар маҷбур мешавад ки ба ӯ корти зарди дуюмро дар ин рақобат нишон бидиҳад. ва хусусин корти зардро довар ба бозигарони дастаи Паншер нишон дода буд. акнун аз рӯи ин омор низ дастаҳо баробар мешаванд. агар ба таърихи бошгоҳҳо назар афканем, дӯстони азиз, дастаи вахш нисбат ба дастаи Паншер таърихи бой дорад. онҳо тавонистанд ки дар чемпионати Тоҷикистон 3 дафъа ба гирифтани унвони қаҳрамони даст ёбанд. нахустин маротиба дар соли 1997 ин рӯйдод иттифоқ афтода буд. баъдан дар соли 2005 инчунин дар соли 2009 низ ин бошгоҳ дар лигаи олии мамлакат қаҳрамон шуда буд. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи вахш аз самти рости майдон буд. ирсол ба дохили ҷаримаҳгоҳ аз ҷониби Муҳаммадҷон Насков ҳам буд ки тӯб хеле баланд ҳаракат кард ва аз майдон берун шуд. инчунин бошгоҳи вахш як маротиба дар соли 2004 нишонҳои нуқраи чемпионатро ба даст омадааст ва 4 дафъаи дигар дар солҳои 1992, 2006, 2007 ва 2010 дар чемпионати мамлакат, яъне дар лигаи олӣ ҷои сеюмро сазовор шуд. аз назди дарвозаи худ тӯбро ба бозӣ ворид мекунад Петр Саркодие. нуриддин амрохулов қареб буд ки дифоъгарони дастаи Паншерро гузарад, вале дар рақобат бо Фирдавс Алиназаров ин бозигар аз пой афтид. довар ишорат мекунад ки ягон хел қоида вайронкунӣ набуд ва бозӣ бояд идома дода шавад. Маҳмуд Ғайюров ҳуҷуми бозигарони дастаи Паншерро оғоз кард. инҷо довар ишора мекунад ки ҳангоми қабули пас бозигари дастаи Паншер дар ҳолати нобозӣ қарор доштааст. аз ин хотир офсайд ба кор гирифта шуд. сафедпӯшҳо ба ҳуҷум мегузаранд ин маротиб низ ва боз ҳам офсайд ба кор гирифта шуд. Дмитро Белянок дар ҳолати нобозӣ будааст. се дафъа бозигарони дастаи вахш то ба ин дам ба мусобиқоти ҷоми Тоҷикистон то ба финал баромаданд. охирин маротиба дар соли 2020 буд ки онҳо дар финал қарор гирифтанд. имсол низ имконият дошт даста то он дастоварди худро такрор кунад, вале дастаи шаҳри Бохтар гуфтем ки дар рақобат бо дастаи Эсхата дар силсила зарбаҳои 11 метра ноком шуд ва натавонист ки ба финали мусобиқа барояд.
дастоварди беҳтарини дастаи Паншер бошад ин ҳамон ба даст овардани нишонҳои биринҷи чемпионати Тоҷикистон миёни бошгоҳои лигаи олӣ аст ки дар соли 2001 он иттифоқ афтода буд. Дастаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар лигаи якум тавонистааст ки 3 дафъа ба гирифтани унвони қаҳрамони даст биёбад ки охирин маротиба дар соли 2023 бошгоҳ тавонист ки ба гирифтани унвони қаҳрамонӣ дар лигаи якум даст ёбад ва рохати лигаи олиро ба даст биёрад. дар соли 2018 бошад дар ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ин бошгоҳ дар рақобат барои ишғоли зинаи сеюм тавонист ки ба пирӯзӣ даст ёбад ва соҳиби медалҳои биринҷии мусобиқа шаванд. вазъияти стандартӣ аз зарбаи кунҷи бозигарони дастаи Паншер тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. Зарба бо сар ва бубинед ки чӣ гуна голи зеборо ба ҳадаф мерасонад бозигари дастаи Паншер. аз зарбаи кунҷи ирсоли хеле хуб буд ба дохили ҷаримагоҳ ва Рустам Кучкаров бо як маҳорати олии худ тавонист ки онро ба тури дарвозаи Адам Ковач равон бикунад. Адам Ковач дар даври қабле тавонист ки дар рақобат бо дастаи ҳосилот дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ бидорад ва маҳз ҳамин дарвозабони дастаи Вахш дар даври 15-ум беҳтарин бозигари давр ҳам шуд. ҳангоми задани гол бозигари дастаи Паншер бубинед ки ҷиҳати эҳтиром ба мухлисони дастаи Вахш, ҷиҳати эҳтиром ба ин бошгоҳ голи худро ҷашн нагирифт. ҳеҷ кас гумон надошт ки шогирдони Алиризо Аскарӣ дар ин рақобат бозии кушод ва бозии хеле хубу ҳуҷумкору ба роҳ мемонанд. аввалин голро маҳз бозигарони дастаи Паншер дар ин рақобат ба ҳадаф расониданд. дар дақиқаи сеюм Давлатбек Саидаминов ҳисоби бозиро боз кард. баъдан ба голи ӯ Нуриддин Ҳамроқулов ҷавоб гардонид ва бубинед ки боз дар дақиқаи 39 бозигарони дастаи Паншер маротибаи дигар дар ин рақобат ба пеш мебароянд маҳз бо голи задаи Рустам Кучкаров бозигари рақами 70 дастаи Паншер. имконияти навбатӣ барои сабзпӯшҳо буд ва акнун ин маротиб мавқеи худро дуруст ишғол мекунад дифоъгари дастаи Вахш Сергей Яворский. Дмитро Белянок тӯбро хуб коркард карда наметавонад. ин боис бар он мешавад ки сабзпӯшҳо маротибаи дигар аз самти чапи майдон ба ҳуҷум бигузаранд. зарбаам буд аз масофаи дур аз беруни ҷаримагоҳ аз ҷониби Муҳаммад Буризод. ин маротиб зарба он қадар мустаҳкам буд ки Адам Ковач тавонист онро баргардонад, аниқтараш бо даст дошта бигирад. дақиқаи 41-уми рақобат ҷараён дорад. дӯстони азиз, ҳисоб 2-1 ба фоидаи бозигарони дастаи Паншер аст. хеле зиёд ба иштибоҳ роҳ дода истоданд бозигарони дастаи Вахш ва ин боис бар он мешавад ки сабзпӯшҳо ҳуҷумҳои хавфноки худро мунтазам ба роҳ монанд. зарба ҳам буд аз ҷониби Муҳаммад Расул Одинаев ва чӣ гуна ки дидед тӯб ба Сергей Яворский бармехӯрад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Вахш. Дмитро Белянок ба ҷаримагоҳ ворид мешавад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ҳам буд, вале ирсоли хеле баланд ба самти Нуриддин Ҳамроқулов анҷом дод. бо эҳтимоли зиёд тӯбро аз аут бояд бозигарони дастаи Паншер ба бозӣ ворид намоянд. Маҳмуд Ғаюров ба самти
محمد بوریزاد پاس میدهد. اینجا میان نوردین همروقولوف و بازیگر رقم 17 دسته پنجشیر روشن عزیزов نوفهمی سر میزند و با هر دوی بازیگران داور کارت زرد نشان داد. باز هم افت است با فایده بازیگران دسته پنجشیر. توپ دیگر باره به سمت حسن خولوف پاس داده می شود. تونی بیکاتال بازیگران دسته وحش توپ رو با اداره خود میگیرند. زیادتر از یک دقیقه دیگر توپ با انجام وقت اساسی قسمت یکم باقی مانده است. دوستان عزیز، بازیگران دسته وحش امکانیت دارند تا هجوم خوفناک نوبتی خود را سازمان دهند، ولی اینجا بازیگران دسته پنجشیر توانستند که توپ را صاحب شوند. حسن خولوف با توپ قرار دارد با سمت قفو پاس میدهد با قربانبان شیرالیف و بازیگران دسته وحش توانستند که توپ را بازی کنند. سنت الله اسماعیلوف از پای افتانیده می شود. این مراتب نیز داور اشاره میکند که بازی باید ادامه داده شود. اینجا گزارش خیلی خوب بود از جانب بازیگران دسته پنجشیر. دولتبک سیدامینوف با سمت همدسته دیگرش با حسن خولوف پاس داد. بازیگر که در موقع راست خط هجوم بازیگران دسته پنجشیر قرار دارد. بختیار کاملوف با وقت اساسی نیمه یکم 2 دقیقه زم میکند. تونی بیکاتال پس درست انجام داده نتوانست. با زمین دفاعگر توپ را صاحب میشود با سمت قفو پاس میدهد با موقع که در آنجا علیشیر باروتوف قرار دارد. احسان بوبویف با قفو پاس میدهد. سرگئی یاورسکی ارسال با سمت پیش. احتیاط کرونا بازی کرده ایستادند بازیگران دسته وحش. ارسال با داخل جریمه‌گاه نوردین همروقولوف در رقابت با روشن عزیزов در قبط دوم از پای میافتد. بازی ادامه دارد دوستان عزیز. بازیگران دسته وحش هجوم خوفناک خود را میخواهند تا به نقطه نهایی برده رسانند. این مراتب نیست دروازه‌بان توانست که به پیش برآمده با یک جهشی عالی توپ را از داخل جریمه‌گاه خود بیرون نماید. کانستانتین چرنی توپ را به سمت قفو پاس میدهند با موقعی که تونی بیکاتال قرار دارد. سرگئی یاورسکی با سمت علیشیر باروتوف پاس میدهد. بازیگر رقم 73 دسته وحش ارسال او با داخل جریمه‌گاه امکانیت هست برای بازیگران دسته وحش و ببینید که چگونه فرصت خوب بود برای سفیدپوش‌ها و این مراتب نیز دفاعگران دسته پنجشیر این حالت رو برطرف کردند. اینجا دروازه‌بان دسته پنجشیر همراه با دفاعگر این دسته
дар замин хуб ҳастанд. ишора мекунад ки табибон бояд ба кӯмаки ӯ шитобанд. равшан азизов ҳамроҳ бо петр саркодие. андаке осеб бардоштанд ин бозингарон. ҷонов амиё ҳам ҳаст миёни бозигарон ва табибе дастаи паншер. дақиқаҳои илованамудаи довар ба вақти асосии нимаи якумам дӯстони азиз ҷамъбаст шуд. ёдовар мешавем ки бозӣ миёни дастаҳои вахши шаҳри бухтар ва паншери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ҷараён дорад. ҳисоби бозӣ 2-1 ба фоидаи бозигарони дастаи паншер аст. голи аввалинро дар ин рақобат бозигари рақами 88 ҳамин даста давлатбек саидаминов ба ҳадаф расонид. баъдан дар як аксулҳуҷуме ки бозигарони дастаи вахш тавонистанд ки созмон бидиҳанд ба дохили ҷаримагоҳ ворид шуданд. нуриддин ҳамроқулов тавонист ки вазъияти беҳтарини ба амал омадаро бо гол ба итмом расонад. хуб баъдан бозигари дастаи паншер, бозигаре ки таҳти рақами 70 дар ин даста ҳунарнамоӣ мекунад, легионер ҳам аст, рустам кучкаров ҳисоби бозиро 2-1 кард. то ба ҳамин дақиқаҳо ҳоло ҳисоби рақобат тағйир наёфтааст. дӯстони азиз, ишора мешавад ки тӯбро аз авт бояд алишер баротов ба бозӣ ворид кунад. тони бекатал ва ба ин тартиб дӯстони азиз қисмати аввали бозӣ миёни дастаҳои паншер ва вахш бо натиҷаи 2-1 ба фоидаи меҳмонон ҷамъбаст мешавад. гуфтем голҳоро дар ин рақобат нуриддин ҳамроқулов, давлатбек саидаминов ва рустам кучкаров ба ҳадаф расонданд. мо 15 дақиқа танаффус мекунем ва пас аз танаффус бармегардем то қисмати дуюми бозиро якҷоя бо шумо тамошо намоем. пайгири мо бошед.
دوستان عزیز مخلصان فوتبال ما با ورزشگاه وحش برمیگردیم تا یک جای با شما قسمت دوم بازی میان دسته‌های وحش و پنشر را تماشا نماییم. باید یادآور شویم که در قسمت اول بازی 3 گل به هدف رسانیده شد. 2 گل را بازیگران دسته پنشر زدند و یک مرتبه بازیگران دسته وحش توانستند که با گل زده مهمانان جواب بدهند. یادآور می‌شویم که این رقابت باید در ورزشگاه خانگی دسته پنشر برگزار می‌شد، از سبب که ورزشگاه خانگی دسته در حالت تعمیر قرار دارد. از این خاطر دسته تصمیم گرفتند که این بازی را در ورزشگاه خانگی دسته وحش برگزار کنند. امکانات برای بازیگران دسته پنشر پیدا می‌شود. در سال با داخل جریمه گاه هم بود از جانب محمد رسول الدینیف که اون به نتیجه به انجام رسید. بیاید یک مرتبه دیگر با هیئت دسته ها آشنا میشویم و بعدا شهر رو ادامه میدهیم. دسته وحش از این بازیگران عبارت خواهد بود: رقم 40 آدم کوواش دروازه‌بان، بازیگران دیگر رقم 13 سرگئی یاورسکی، رقم 3 تونی بکاتال، رقم 73 که از میدان خارج شد علیشیر باروتوف بود و در موقع او شهزاد دولتوف با بازی وارد گردید. رقم 81 طاهر جان تقوی‌زاده، رقم 23 محمد جان اسکف، رقم 8 احسان بابایف، رقم 22 سنت الله عزیزف، رقم 88 کنستانتین چرنی، رقم 11 دمیترو بیلونک، رقم 3 نوردین همراقلوف می باشد که در قسمت دوم رقابت اول رقابت در نقطه‌اش گفتم گل بازیگران دسته وحش شما هست همین بازیگر بعد هدف رسانید. سرمربی دسته وحش ظریف عثمانوف به حساب می رود. بازیگران دسته وحش در این رقابت گفتم با پیراهن‌های سفید با بازی وارد گردند. هیئت دسته پنشر باشد از این بازیگران عبارت است: رقم 24 پتر سرکودی، رقم 17 سروان دسته روشن عزیزف، رقم 19 فردوس علی نظرف، رقم 80 محمود غیورف، رقم 13 قربانبوی شرالیف، رقم 12 محمد بوریزاد، رقم 33 حسن خولف. جو به اشتباه را دادند بازیگران دسته وحش، ولی ببینید که آدم کوواش توانست توپ را دیگر باره به دسته خود برگرداند. امکانیت برای بازیگران دسته پنشر پیدا شد و ماست همون بازیگری که در قسمت اول رقابت خیلی فعال بود، دولت بک سید امینوف امکانیت ضربه زنی پیدا کرد و به سمت دروازه وحش ضربه اجرا نمود، ولی ضربه که این بازیگر اجرا کرد از پهلوی دروازه توپ از میدان بیرون شد. اینچنین در هیئت دسته پنشر تحت رقم 33 حسن خولف، رقم 10 محمد رسول الدینیف، رقم 20 دوریان گانگون تنگو، رقم 70 رستم کوچکارف و رقم 88 دولت بک سید امینوف هنردمایی میکند. سرمربی دسته پنشر علیرضا عسکری به شمار میرود. رقابت امروزه را بختیار کومیلوف از شهر کلوب حکمی کرده ایستاده است. به او از کنارها سوربان احمدزاده و پرویز یعقوب جان کمک میکنند که سوربان از شهر کلوب است و پرویز یعقوب جان از شهر حصار. اینچنین داور چهارم قربانراد شریف است. امکانیت برای بازیگران دسته وحش ارسال هم انجام داده شد از جانب فتلوف که اون به نتیجه به اتمام رسید. دوستان عزیز در این رقابت دو تغییرات به عمل آورده شد. گفتم سرمربی دسته وحش علیشیر باروتوف و سنت الله اسماعیلوف را از میدان گرفت و اکنون در موقع آنها فتولوف و سنت الله عزیزوف هنرنمایی کرده ایستادند. ناظر بازی دلوار شوارزویف از شهر حصار است و کمیسر باشد اکبر سیدزاده از شهر دوشنبه می باشد. قابل قید است که در قسم اول رقابت نسبت به بازیگران دسته وحش سبزپوش‌ها امکانیت‌های زیادتر را برای خود فراهم کرده توانستند. البته چند فرصت داشت مس بازیگر رقم 88 دسته پنشر دولت بک سید امینوف که آنها رو با ثمر استفاده کردن نتوانست. در دقیقه سوم این بازیگر توانست که حساب بازی رو باز کند. از یک
фурсате ки дар аксул ҳуҷум сабзшо тавонистанд ки созмон бидиҳанд. Ин бозингар ба задани гол даст ёфт ва баъдан дар дақиқаи 25 Нуриддин Ҳамроқулов имконият пайдо кард тӯбро ба дарвозаи Петр Саркодӣ равон кард ва ҳисобро 1-1 намуд. ва бо гузораи якчанд дақиқа аниқтараш дақиқаи 39 Рустам Кушкаров голи дуюми дастаи Паншерро ба ҳадаф расонид ва бо ҳамин ҳисоби 2-1 дастаҳо ба танаффус рафтанд. бозигарони дастаи Паншер бо тӯб қарор доштанд. инҷо Маҳмадрасул Одинаев маҷбур мешавад ки тӯбро аз майдон берун кунад. аут ба фоидаи бозигарони дастаи Вахш аст. Тони Бикатал аз аут тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. инҷо низ қариб буд ки бозигарони дастаи Вахш ба иштибоҳ роҳ медоданду тӯбро бозигарони дастаи Паншер соҳиб мешуданд. дар қисмати аввали бозӣ мо дар чанд ҳолат дидем ки бозигарони дастаи Вахш ба сарсомагӣ роҳ доданду тӯбро аз даст доданд. имконият барои бозигарони дастаи Вахш буд ва бозигарони дастаи Паншер тавонистанд ки ба мавқеъҳои худ баргардонду ба ҳуҷуми бозигарони дастаи Вахш нуқта гузоранд. тӯбро боз бозигарони дастаи Вахш идора мекунанд. ирсол ба самти Тони Бикатал аст. тӯб ба Тағоизода Тоирҷон ирсол карда мешавад. Эҳсон Бобоев, Тони Бикатал, Эҳсон Бобоев тӯбро соҳиб мешавад. ирсоли ӯ ба Фатҳуллоев. андари якдигар хуб бозӣ карда истода буданд то ба ҳамин дақиқаҳо тӯб аз майдон берун мешавад. боз ҳам бозигарони дастаи Вахш онро ба бозӣ ворид мекунанд. Муҳаммадҷон Насков. ба ин тартиб яке аз ҳуҷумҳои бозигарони дастаи Вахш бенатиҷа ба анҷом мерасад. дарвозабони дастаи Паншер акнун дигар бора бояд тӯбро аз назди дарвозаи худ ба бозӣ ворид намояд. дастаи Вахш омодагии худро ба марҳилаи дуюми лигаи олӣ дар шаҳри Ӯзбекистон доир кард. дар давлати Ӯзбекистон аниқтараш дар сафар ва нахустин бозии санҷишии худро ба муқобили дастаи Хоразми ин кишвар доир кард ки он бозӣ сергол буд. 3-3 ҷамъбаст шуд. баъдан ба муқобили бошгоҳи Қизилқум низ онҳо бозӣ карданд ки рақобат мусови 0-0 ба интиҳо расид. дар бозии охирини худ ки ба муқобили дастаи Локомотив дидор анҷом доданд, бо ҳисоби 2-3 ба фоидаи дастаи Вахш он ба этмом расид. Нуриддин Ҳамроқулов бубинед ки тӯбро аз дифогари дастаи Паншер гузаронда натавонист. беҳтарин фурсат буд барои сафедпӯшо. имконияти навбатӣ барои онҳо пайдо мешавад. Тоирҷон Тағоизода ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. тӯб ба Дмитро Билоног рафта нарасид. ҷо ишора мешавад ки бояд дар ҳайати дастаи Паншер тағйирот сурат гирад. Ҳасанбой Қаҳоров омодагӣ мегирад ба бозӣ ворид шавад ва ӯ эҳтимол муаллифи голи дуюми ин даста Рустам Кушкаровро иваз хоҳад кард. ҳар ду ҳам легионер ҳастанд дӯстони азиз. Солор Нусратӣ бозигари дастаи Паншер дар замин хоб аст.
ҳасанбой қаҳоров дӯстони азиз дар мавқеи рустам кучкаров ба бозӣ ворид гардид. ҷо ҳамлаварро сармураббии дастаи Паншер аз майдон гирифт ва дар мавқеи ӯ ним ҳимоятгар акнун бозиро идома хоҳад дод. ҳасан холов инҷо усеб мегирад, бозигари дастаи Паншер. инҷо табиб ӯро кӯмак мекунад ки аз майдон берун шавад. бозигарони дастаи Паншер маҷбур мешаванд ки то ба ворид берун гардидани тӯб аз майдон бозиро 10 нафара идома бидиҳанд. Адам Ковач тӯбро ба Тони Бекатал пас медиҳад. тӯб дар идораи бозигарони дастаи Вахш аст. Муҳаммадҷон Насков, ирсоли Фатуллоев ба дохили ҷаримагоҳ, имконият барои бозигарони дастаи Вахш ва бубинед ки дарвозабон ин маротиб нест тавонист ҳуҷуми хатарноки бозигарони дастаи Вахшро бартараф кунад. мавҷи нави ҳуҷуми бозигарони дастаи Вахшро мебинем ва ин гол аст. дӯстони азиз, бубинед ки ба иштибоҳ роҳ дод дарвозабони дастаи Паншер ва тӯбро Эҳсон Бобоев ба дарвоза ворид менамояд. дар дақиқаи 57-уми рақобат бозигарони дастаи Вахш тавонистанд ки ҳисобро баробар кунанд. инҷо тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Паншер ба амал омада мешавад. Муҳаммад Расулуддинаев аз майдон гирифта шуд ва акнун дар мавқеи ӯ Маел Айеси бозиро идома хоҳад дод. ҳамлагар ба бозӣ ворид гардид ва ним ҳимоятгар аз майдон гирифта шуд. инҷо маълум мешавад ки сармураббии дастаи Паншер таваҷҷӯҳро акнун ба хатти ҳуҷум бештар мекунанд. бозигарони дастаи Вахшро мебояд акнун аз ин ба баъд фаъолияти худро идома бидиҳанду голи навбати хешро ба ҳадаф бирасонанд. Эҳсон Бобоев тӯбро ба қафо пас медиҳад ба самти Сергей Яворский. Фатуллоев ба самти канори рости майдон ба мавқее ки Муҳаммадҷон Насков қарор дорад тӯбро ирсол кард. бозигарони дастаи Паншер онро соҳиб мешаванд. Сергей Яворский инҷо намегузорад то бозигари дастаи Паншер Маил Айеси ба тӯб расаду ба ҳуҷум гузарад. дар голи дуюми дастаи Вахш инҷо иштибоҳи дарвозабони дастаи Паншер бар алдо эҳсос мешуд ва бояд гуфт ки ин гол маҳз бо хатогии дарвозабони дастаи Паншер Петр Саркодӣ ба ҳадаф расонида шуд. инҷо мавқеи худро дуруст ишғол карда натавонист дарвозабон. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Вахш ва бубинед ки чӣ гуна аз имконияти беҳтарин Нуриддин Амроқулов зарба зад ва гол задан натавонист. беҳтарин фурсат буд дӯстони азиз, имконияти беҳтарине ки дар ин рақобат ба Нуриддин Амроқулов муяссар шуд. албатта ин бозингар дар қисмати якум тавонист ки ба задани гол даст ёбад, вале он гол маҳз бо кӯшиш ва ҳаракати бозигарони хатти ним ҳимояи дастаи Вахш ба амал омада буд.
пойдавай нокуни навбати бозигари дастаи Паншеро соҳибони майдон аз пой меафтонанд. имконияти хуб аст барои сабзпӯшҳо. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ фурсат ҳаст ва бубинед ки дар мавқеи худ дуруст тӯбро қабул карда наметавонад. Маил Айеси бозигаре ки навакак аз ҳайати захиравӣ ба ҳайати бозигарони дастаи Паншер шомил гардид. имконияти навбатӣ буд барои бозигарони дастаи Вахш ва ин маротиб дарвозабон тавонист ки ба пеш баромада ин фурсатро бартараф кунад. бозигарони дастаи Паншер имконият доранд ки аксулҳуҷуми хавфноки худро созмон бидиҳанд. Кабир Салимшоев бо тӯб қарор дорад ва акнун дифогарони дастаи Вахш ба мавқеъҳои худ бозгаштанд. Тони Бекатал дар қабати дуюм тавонист ки тӯбро соҳиб бишавад. зарба ба дохили ҷаримагоҳ аз ҷониби Давлатбек Саидаминов буд. кӯшиши зиёд карда истоданд бозигарони дастаи Вахш то дар назди мухлисони худ ба пирӯзӣ даст ёбанд. беҳтарин имконият дошт чанду пеш Нуриддин Ҳамроқулов бозигари рақами 30 дастаи Вахш, вале зарбае ки ин бозигар иҷро кард тӯб ҳатто ба чорчӯбаи дарвоза ҳам барнахӯрд. Фатулла Фатуллаев бо тӯб қарор дорад. ирсол ба самти Муҳаммаҷон Насков аз самти рости майдон метавонист ҳуҷуми дастаро идома бидиҳад, вале ин бозигар рост ба дохили ҷаримагоҳ тӯбро ирсол кард ба самти Димитро Билан ва тӯб аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷӣ ва фоидаи бозигарони дастаи Вахш аст. Фатулла Фатуллаев аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ирсол мекунад. зарба аз қабати дуюм ҳам буд аз ҷониби Сергей Яворский ва тӯб аз майдон берун мешавад. ҷон тағоизода имконияти навбатӣ аст барои бозигарони дастаи Вахш. ирсол ҳам ба дохили ҷаримагоҳ буд, вале тӯб бо расиш ба дифогари дастаи Паншер самти ҳаракати худро тағйир дод. дар қисмати дуюм нисбат ба нимаи аввали бозӣ бозигарони дастаи Вахш тӯбро бештар дар идораи худ қарор дода истоданд. инҷо ирсоли олӣ аст ба самти пеш ба мавқеъе ки дар он ҷо Ҳусайнбой Қаҳоров қарор дорад. боз ҳам инҷо Муҳаммаҷон Насков тавонист тӯбро аз дохили ҷаримагоҳи дастаи Вахш берон кунад. кӯшиш кард ва тавонист ки тӯбро бигирад бозигари дастаи Паншер. Кабир Салимшоев бозигаре ки дар қисмати дуюм ба бозӣ ворид шуд. имконият барои бозигарони дастаи Паншер ва бубинед ки дарвоза намешавад. Давлатбек Саминов хеле наздик буд то як маротибаи дигар дастаи худро ба пеш барорад. ин бозингар аллакай гуфтем дар қисмати аввали рақобат ҳисоби бозиро кушод.
دستای خود رو با پیش برآورد و بعداً صاحبان میدان توانستند که حساب را برابر کنند. این مراتب نیز محض همین بازیگر امکانیت خیلی خوب داشت تا به زدن گل دست یابد، ولی ضربه که این بازیگر اجرا کرد توپ از پهلوی ستون دروازه حرکت میکند و از میدان بیرون میشود. بازیگران دسته پنجشیر ببینید که اکنون پورا به نیمه میدان خود می آیند و با احتمال زیاد اکنون از این به پس آنها از عکس الهجوم ها کار خواهند گرفت. نوردین امرقلوف توپ را از میدان بیرون کرد. اوت با فایده بازیگران دسته پنجشیر است. شاگردان ظریف عثمانوف فرصت دارند تا یک وضعیت خوفناک دیگر را سازمان بدهند. امکانیت هست برای آنها. ارسال با سمت مقابل میدان بود از جانب دولتبک سعید امینوف. با داخل جریمه وارد می شود بازیگر دسته پنجشیر حسنبوی قهاروف. سه تغییرات با عمل آورده شد دوستان عزیز در هیئت دسته پنجشیر. گفتیم که حسنبوی قهاروف، مایل ایسی و کبیر سلیم شویف با بازی وارد گردیدند. از میدان رستم کوچکارف، محمد رسول اودینایف و حسن خلف از میدان گرفته شدند. بازیگر رقم 33 دسته پنجشیر بنابر سبب آسیب گرفتن نتوانست که بازی را ادامه دهد. از این خاطر سرمربی دسته علیرضا عسکری مجبور شد که در موقع او بازیگر دیگر کبیر سلیم شویف را با بازی وارد کند. توپ در اداره بازیگران دسته پنجشیر است و هرچند اینجا قربان‌های شیرالیف را از پای افتانیدند ولی داور اشاره میکند که بازی باید ادامه داده شود. تونی بکتل در داخل جریمه‌گاه است. امکانیت پیدا شد. ضربه و گل. اولین مراتبه دوستان عزیز در این رقابت دسته وحش اکنون به پیش میبراید. دو مراتبه بازیگران دسته میزبان توانستند که حساب بازی را برابر کنند و اکنون احسان بابویف در دقیقه 67 رقابت گل دوم دسته وحش را به هدف رسانید. بازیگر که در این رقابت دوبل را به نام خود به قید میگیرد. اینجا سبزپوش‌ها به پیش میبرایند. به سمت پیش حرکت کردند. دولتبک سعید امینوف کوشش کرد تا توپ را به داخل جریمه‌گاه ارسال کند ولی بازیگر رقم 88 دسته پنجشیر نتوانست که با هم دسته دیگرش توپ را ارسال کند. تونی بکتل توپ را از اوت به بازی می‌درآورد. احسان بابویف به سمت پیش آن را پس داد. فتولا فتولیف در رقابت دوم توپ را صاحب شدن نمیتواند. دوریان گانگون تنگو اون را صاحب گردید. ارسال است با سمت قربان‌بای شیرالیف بازیگر دسته پنجشیر. پس با سمت عباس اندلیبوف است. تونی بکتل توانست که توپ را از حمله‌ور دسته پنجشیر گذراند. امکانیت نوبتی برای بازیگران دسته وحش پیدا می‌شود. ضربه از مسافه دور. ببینید که چگونه ضربه عالی هم بود از جانب بمیترو بیلونک. دروازه‌بان اکنون توانست از مهارت انفرادی خود
استفاده برده ضربه رو برگرداند. وضعیت استانداردی است با فایده دسته پنشر. انیقترش وقت ارسال بعد داخل جریمه گو ضربه با سر بود. ضربه نوبتی از جانب دمیترو بیلانک. اینجا امکانیت هست تا بازیگران دسته پنشر با عکس الهجوم بروند. بازیگری که در قسمت دوم رقابت با بازی وارد گردید مایل ایسی نتوانست که از دفاعگران دسته وحش گذرد. اینجا دوستان عزیز اشارت می شود که در هیئت دسته پنشر تغییرات به عمل آمده است. محمد بوریزود از میدان گرفته شد و اکنون در موقع او بازیگر رقم 14 عباس اندلیبوف بازی رو ادامه می دهد. پس با سمت پیش با سمت نوردین امروقلوف ارسالی او با داخل جریمه گو و دمیترو بیلانک با توپ نمیرسد. طاهر جان تقوی زاده توپ رو با پیش پس میدهد با احسان بابویف. پسی او با فتولوف توپ رو با سمت مقابل میدان با محمد جان نسکوف پس داد. به این ترتیب سبزپوش‌ها دیگر باره آن را صاحب شدند. آدم کوواچ با پیش برآمد و وضعیت خوفناک رو برطرف کرد. مایل ایسی اینجا کوشش میکند که در رقابت با محمد جان نسکوف توپ را صاحب شود، ولی سفید پوش‌ها دیگر باره آن را صاحب گردیدند. تونی بیکاتال رو ببینید که چگونه توپ را اداره میکند. فتولوف با توپ و خفا پس میدهد با سمت محمد جان نسکوف. و ببینید که اکنون بازیگران دسته وحش سرعت بازی را آرام میکنند. تا با همین دقیقه ها ما از جانب هر دو تیم بازی هجومکار را نشان دادیم. نوردین امروقلوف ارسال او با سمت کاستیانتین چرنی بود که بازیگر رقم 88 دسته وحش سمت حرکت توپ را دقیق معین کرده نتوانست. عباس اندلیبوف ببینید که چگونه گزارش کرد و توپ از تونی بیکاتال از میدان بیرون شد. سرگئی یاورسکی عباس اندلیبوف ارسال او با داخل جریمه گاه. فرصت ضربه زنی میجویند بازیگران دسته پنشر و دیگر باره صاحبان میدان آن را به دست آوردند. محمد جان نسکوف با توپ تونی بیکاتال و سمت محمد جان نسکوف پاس میدهد. خیلی احتیاطکارانه بازی کرده ایستادند بازیگران دسته وحش. البته این از مندشوی بازیگران هم درک میدهد و شاید آنها میخواهند که همین حساب را نگاه دارند. محمد جان نسکوف ارسال او با آدم کوواچ در باره با نسکوف پس میدهد در زبان. پس با سمت نوردین امروقلوف و در زبان توانست که آن را صاحب شود. در نیمه اول بازی ما هجوم‌های خیلی زیادی بازیگران دسته پنشر رو متوجه گردیدیم. دو دفعه اونها توانستند که از امکانیت‌های خود استفاده برند. با غیر از آن است بازیگران دسته پنشر فرصت‌ها داشتند.
чигуна ки шоҳид шудед, чанд имкониятро Давлатбек Саидаминов натавонист истифода барад. Албатта агар имкониятҳо истифода нашаванд, рақиб албатта ҷазо хоҳад дод. инҷо доваре кунҷӣ ишорат мекунад ки ҳангоми қабули пас бозигаре дастаи Вахш дар ҳолати офсайд будааст. аз ин хотир ба Давлатбек Саидаминов бозигари рақами 88 дастаи Паншер довар корти зард нишон медиҳад. фурсат барои бозигарони дастаи Вахш метавонист ки ба вуҷуд биёяд, вале Дмитро Белонак натавонист ки паси дурусттар анҷом диҳад. нисбат ба нимаи аввали бозӣ бозигарони дастаи Вахш дар қисмати дуюм фаъолтар шуданд ва Эҳсон Бобоев тавонист ки ду дафъа ҳуҷумҳои хавфноки палангони води Вахшро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Вахш пайдо мешавад. инҷо Дмитро Белонак аз пои афтед, вале довари рақобат Бахтиёр Комилов иҷозат медиҳад ки бозӣ идома дода шавад. Давлатбек Саидаминов маротибаи дигар қоидаи бозиро вайрон кард. Эҳсон Бобоевро аз пой меафтонад ин бозигари дастаи Паншер. дар ҳайати дастаи Паншер яке аз бозиҳои хуби худро Давлатбек Саидаминов маҳз дар ҳамин рақобат нишон дод. бозингар тавонист аввалин шуда ҳисоби бозиро кушояд. дар дақиқаи сеюми рақобат аввалин ҳуҷуми хавфноки бозигарони дастаи Паншерро бо гол ба анҷом расонад. осеби Эҳсон Бобоев он қадар ҷиддиам нест. шояд бо эҳтимоли зиёд ӯ метавонад ки бозиро пас аз чанд лаҳза идома диҳад. зарбаи ҷаримавӣ аст дӯстони азиз ба фоидаи бозигарони дастаи Вахш ва онро Тоиҷон Тағоизода анҷом дод. Тони Бикатал ва самти Сергей Яворский пас медиҳад. аз самти муқобили майдон Мамаҷон Насков ирсоли ӯ ба самти пеш. имконият барои бозигарони дастаи Вахш пайдо мешавад. зарба ва тӯб ба дарвоза ворид нашуд. инҷо ишора ҳам шуд ки ҳангоми қабули пас Костянтин Черни дар ҳолати офсайд ҳам буд. инро бозигарони дастаи Паншер ишора карданд ва маълум шуд ки ҳамаш аз рӯи қоидаи бозӣ ҳам будааст. вале ҳуҷуми хавфноки бозигарони дастаи Вахш бенатиҷа ба анҷом расид. фирдавс Али Назаров тӯб ба самти дохили ҷаримагоҳ ирсол кард. дигар бора бозигарони дастаи Вахш онро соҳиб мешаванд. Костянтин Черни мубориза бурд, вале тӯбро соҳиб шуда натавонист. акнун навбат ба бозигарони дастаи Паншер расид то тӯбро идора кунанду ба ҳуҷум гузаранд. инҷо ба иштибоҳ роҳ медиҳад дифогари дастаи Вахш Сунатулло Азизов. дарвозабон онҷо тавонист ки ба тӯбе расаду онро ба самти канори майдон зарба занад. паси Фатуллоев на он қадар аниқ буд. аз ин хотир бозигарони дастаи
паншер онро соҳиб шуданд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, рост ба самти дастони Адам Ковач. توپ حرکت میکند. فتولایف ارسال با سمت نوردین همراه قلف و باز هم دروازه‌بان. حالا که دومین دفعه است که دروازه‌بان دسته پنشر پتر سرکودی از موقع خود بیرون میبراید و توپ رو از نزد جریمه‌گاه دسته پنشر دور میکند. پس به سمت فردوس علی نظرف است. ارسال با داخل جریمه‌گاه بود. دیگر باره بازیگران دسته وحش اون رو صاحب شدند. امکانیت رفتن با عکس الهجوم هست برای بازیگران دسته وحش، ولی سنت الله عزیزов توپ رو از دفاعگر دسته پنشر گذرانیده نتوانست. دقیقه 82 بازی آغاز می شود. دوستان عزیز، حساب 2-3 با فایده بازیگران دسته وحش است. پس قربانبای شایرعلیف با سمت پیش. اینجا با اشتباه را میدهد فتح‌اللهیف. معلوم می شود که در رقابت با بازیگر دسته پنشر توپ از پای بازیگران دسته وحش از میدان بیرون شده است. با فایده بازیگران دسته پنشر است. محمد جان نسکوف بازیگر دسته پنشر را از پای میافتاند. دوار در نزد او بود. این حالت را خوب مشاهده کرد و ضربه جریمه‌ای هم با فایده بازیگران دسته پنشر تعیین نمود. وضعیت استانداردی با فایده بازیگران دسته پنشر است. امکانیت خوب تو وضعیت رو برای بازیگران دسته وحش باز هم مشکل کنند. آدم کوواچ یک جهشی زیبا انجام داد و توانست که توپ رو با دست داشته بگیرد. دوستان عزیز، یادآور می‌شویم که در هیئت تیم ملی در مسابقه جام ملت‌های اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی 3 بازیگر از هیئت دسته وحش هم قرار داشت که آنها نوردین همراقلوف، سنت الله اسماعیلوف و طاهرجان تقوی‌زاده بودند. بازیگران دسته وحش از کنار چپ میدان میتوانستند که با هجوم گذرند. طاهرجان تقوی‌زاده نتوانست که با توپ برسد. قربانبای شایرعلیف توپ را ضبط با بازی می‌دارد. با سمت دولتبек سیدامینوف آن را ارسال کرد. عباس اندلیبов قربانبای شایرعلیف اوت با فایده بازیگران دسته پنشر است. فردوس علی نظرف
از اوت با یک پرتوفتی بلند اون رو با بازی می‌دارد و بازیگر قامت بلند دسته وحش توانست که حالت خوفناک را از داخل جریمه‌گاه خود برطرف کند. روشن عزیزов با توپ ارسال او با داخل جریمه‌گاه دسته وحش بود و محمد جان نسکف این حالت را نیز برطرف کرد. کوشش زیاد کرده ایستادند بازیگران دسته پنجشیر تا حدی اقل در این رقابت مساوی به قید بگیرند. بازی خیلی خوب نشان دادند شاگردان علیرضا عسکری. یک بازی کشاد هجومکار هم بود. دو مرتبه در این بازی توانستند که به پیش برآیند. قسمت اول رو با نتیجه 2-1 به فایده خود به انجام رسانیدند. ولی از اشتباهی که دروازه‌بان به آن راه داد بازیگران دسته وحش توانستند که حساب را برابر کنند. بازیگران دسته وحش به هجوم می‌گذرند. اینجا دو نفر از بازیگران دسته وحش به زمین می‌افتند که یکی از آنها محض فتح‌الله بود و از سببی که توپ در اداره بازیگران دسته وحش بود داور اجازه داد تا بازی ادامه داده شود. گفتم که گل دوم دسته وحش از اشتباه دروازه‌بان به هدف رسانیده شد. خوب بعداً بازیگران دسته پنجشیر اندک خستگی در وجود آنها احساس میشد. بازیشان کمی سسته شد. از این توانستند که بازیگران دسته وحش ثمرناک استفاده کرده گل سوم خود را به هدف برسانند. در دقیقه 67 احسان بابایف توانست با دروازه پتر سرکودی گل دوم خود را در رقابت به هدف برساند و تا به حال حساب به تغییر باقی مانده است. عباس اندلیبف توپ را صاحب می شود. پس او به سمت پیش با مایل ایسی ضربه از مسافه دور بود و او را سرگی اورسکی برگردانید. تونی کتال بود توپ. پس به سمت پیش بود. بازیگران دسته پنجشیر دیگر بار آن صاحب می شوند. عباس اندلیبف پس او به قفو به سمت قربانبای شیرالیف. قسمت زیاد هجوم‌های بازیگران دسته پنجشیر محض از کنار راستی میدان جریان دارد از سمتی که عباس اندلیبف همراه با قربانبای شیرالیف قرار دارد. کارت زرد نوبتی با بازیگر دسته وحش با فتح‌الله نشان داده شد. دوستان عزیز وضعیت استانداردی با فایده بازیگران دسته پنجشیر است. ارسال با داخل جریمه‌گاه و ببینید که همان قامت پست بازیگران دسته پنجشیر با آنها امکانیت نمیدهد که در رقابت دوم توپ‌ها را بیشتر صاحب شوند. میترو بلانوک توپ را از اوت با بازی وارد کرد. تونی کتال باشد با آدم کوواچ آن را پس میدهد. دقیقه آخر وقت اساسی بازی آغاز می شود. دوستان عزیز نوردین همراه قلوف اینجا با بازیگر دسته پنجشیر با شیرالی قربانبای شیرالی اینجا بحث میکند که این بازیگر دسته پنجشیر در مقابل او غیر قاعده بازی عمل کرده است. بازیگران دسته وحش پراکنون با نیمه میدان خود می آیند. وقت خیلی کم هم باقی مانده است و آنها فرصت دارند تا این بازی را با فایده خود با انجام رسانند.
мухлисони футбол ёдовар мешавем ки дар ин рақобат нахустин шуда бозигарони дастаи Паншер ба задани гол даст ёфтанд. дар нимаи якуми қисмати аввал бозӣ хеле хубам нишон доданд. чанд ҳуҷуми хавфнокам буд. дар дақиқаи сеюм Давлатбек Сайдаминов ҳисоби бозиро кушод. баъдан дар дақиқаи 25 бозигарони дастаи Вахш ба бозӣ баргаштанд. Нуриддин Ҳамроқулов ҳисобро баробар кард ва бо гузораи якчанд дақиқа Рустам Кучкаров голи дуюми дастаи Паншерро ба ҳадаф расонид. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 1-2 ба фоидаи бозигарони дастаи Паншер ҷамъ шуд. довари рақобат Бахтиёр Комилов ба вақти асосии қисмати дуюм 5 дақиқа илова менамояд. яъне бозигарони дастаи Вахшро аз ғалаба ҳамагӣ 5 дақиқа ҷудо мекунад ва яке аз бозигарони ин тим дар замин хоб аст. табибон ба ӯ кӯмак хоҳанд кард. дар қисмати дуюми бозӣ бошад мо аз ҷониби бозигарони дастаи Паншер ягон голро мушоҳида накардем. ҳарчанд имкониятҳо буд, сабзпӯшҳо хеле наздик ҳам буданд ва зарбае ки Давлатбек Сайдаминов иҷро кард аз паҳлӯи сутуни дарвоза ҳаракат кард. беҳтарин фурсат буд барои бозигари рақами 88 дастаи Паншер ки онро самаранок истифода карда натавонист. дар қисмати дуюм ҳар ду голро маҳз бозигари рақами 8 дастаи Вахш Эҳсон Бобоев ба ҳадаф расонид. аввалан дар дақиқаи 57 голи аввалини худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонид ва бо гузораи 10 дақиқа нехтараш дар дақиқаи 67 ин бозигар тавонист ки голи дуюми худро ба ҳадаф расонад. як зарбаи хеле хуб ҳам анҷом дод ба самти дарвозаи Петр Саркодие ки дарвозабони дастаи Паншер натавонист ин зарбаро баргардонад. ба ин тартиб ҳисоб 2-3 шуд. як камбеки кӯчак ҳам кард дастаи Вахш дар ин рақобат. то ба ҳол аз дақиқаи 67 сар карда ҳисоб бетағйир 2-3 ба фоидаи дастаи Вахш боқӣ мондааст. Эҳсон Бобоев на инҷо маъзарат мехоҳем, бозигари дигар будааст. Тоҳирҷон Тағоизода осеб мегирад ва ӯро Шаҳзод Давлатов иваз мекунад. бозигари тозанафас имконият дорад то якчанд дақиқаи боқимондаро дар дохили майдон сипарӣ кунад. Костянтин Черный натавонист тӯбро соҳиб шавад. дигар бора онро ба идораи худ гирифт. Нуриддин Ҳамроқулов ба самти ҳамдастаи дигараш пас медиҳад, вале Сунатло Азизов натавонист то ба охир тӯбро дар назди пойҳои худ нигоҳ дорад. сабзпӯшҳо тӯбро метавонистанд ки соҳиб шаванд, вале аз қабати дуюм тӯбро хуб коркар карда тавонист Шаҳзод Давлатов. Дмитро Биланок бо тӯб аст, пас ба қафо ба самти Тони Бекатал пас медиҳад. ду тан аз бозигарони дастаи Паншер бо мубориза бурданд. Аббос Андалебов натавонист ки онро соҳиб шавад. дигар бора бозигари рақами 11 дастаи Вахш онро соҳиб шуд. аз беруни ҷаримагоҳ тасмим гирифт ки мустақиман ба самти дарвоза зарба занад, вале бозигари рақами 11 дастаи Вахш зарбаи рост анҷом дода натавонист. фурсат доранд бозигарони дастаи Паншер. Аббос Андалебов тӯбро соҳиб шуда натавонист. Фирдавс Али Назаров тӯбро ба пеш пас медиҳад. Аббос Андалебов наметавонанд бозигарони дастаи Паншер ба ҳуҷум бигузаранд. дар мавқеъҳои худ хеле хуб бозӣ карда истоданд бозигарони дастаи Вахш. имконияти навбатӣ барои онҳо пайдо мешавад. Нуриддин Ҳамроқулов инҷо ишора мешавад ки бозигари дастаи Вахш дар офсайд будааст. довари кунҷӣ байрақшаи худро баланд кард. ба Сунатулло Азизов довар корти зард нишон медиҳад. инам аз он хотир аст ки ба қарори баровардаи довар инҷо бозигари дастаи Вахш беэҳтиромӣ зоҳир кард.
Адам Ковач тӯбро бо даст доштан мегирад. акбарҷон ҷабборов ҷомодагӣ мегирад ба бозӣ ворид шавад. зарба аз масофаи дур буд аз ҷониби Майл Айеси. зарбаи не он қадар хуб иҷро карда ҳамлавари дастаи Паншер. Аббос Андалебов ҳамроҳ бо Тони Бикатал дар замин хобанд. довари рақобат ишора мекунад ки табибон ба кӯмаки ин бозигарон бояд шитобанд. акбарҷон ҷабборов бо эҳтимоли зиёд Дмитро Билоногро иваз хоҳад кард. Дмитро Билоног аз майдон гирифта мешавад ва аз ин ба баъд дар мавқеи ӯ бозигари рақами 77 акбарҷон ҷабборов бозиро идома хоҳад дод. Аббос Андалебов низ усе бардоштааст. дӯстони азиз, бозигари рақами 14 дастаи Паншер, вале бо эҳтимоли зиёд ин бозингар иваз карда нахоҳад шуд, чунки ягон бозигар аз ҳайати захиравӣ омодагӣ намегирад то дар мавқеи ӯ бозиро идома диҳад. аз авту ба бозӣ ворид карда мешавад ва дӯстони азиз, ба ин тартиб садои ушаки довар баланд мешавад. расман бозӣ миёни дастаҳои Паншер ва Вахш бо натиҷаи 2-3 ба фоидаи бозигарони дастаи Вахш ҷамъбаст шуд. бозии хеле хуб нишон доданд бозигарони дастаи Паншер, вале ин футбол аст дӯстони азиз, аз имконият истифода набарӣ рақиб истифода хоҳад буд. ҳамин корро ҳам кард бозигарони дастаи Вахш ва тавонистанд ки дар майдони худ соҳиби 3 имтиёз шаванд. бо шумо ин рақобатро тамошо кардам. Фирдавс Азимзода. то дидорҳои баъдӣ сарбаланду хунобод бошед. хайр.